Bihikno hor sogwi butharmani koksilchamungo Bishalgarh Bwrwi Thana Police bai romjakha TSR sebok khlainai Sopon Deb. Patimung swrang sal hor aichukni dam 3 soti 38ni jorao. Patimung Bishalgarh Gojaria amchaio nok nukhungni walaimung kisi kerengo Sopon Deb TSR sebok khlainai swrang sal hor aichukni jorao bihikno kerosene bului sogwi rwkha. Khamjak bihikno puila Bishalgarh sakham nogo twlangkhe barjao tongnai sak nainai nukhungni hamjakni kaham sak naimani bagwi logi logino Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorkhe Agartala GB sakham nogo tubumani yagulono nukhungni hamjakni langma chokha. O patimungo Bishalgarh Bwrwi Thana Police bihikno hor sogwi butharmani mamlao TSR jawan khlainani mungwi mamla nakha. Mamla number 19/2024. Badhani kerong bwsap rwksawi 85/1182/109 dara mamla nakha. Swrang salo TSR sebok khlainai Sopon Debno dorbar nogo tisajaknai hwnwi sawi mankha. গতকালকে রাত্রে অনুমান 10:30টার দিকে স্বপন দাস টিএসআর চাকরি করে 12 নং ব্যাটালিয়নে, এর স্ত্রীর গায়ে আগুন লাগাইছে। আগুন লাগার পরে এলাকার মানুষজন আছে, মহিলার বাপের বাড়ির লোকজন এসেছে, এসে বিশালগড় হাসপাতালে নিয়েছে, সেখান থেকে রেফার করেছে জিবিতে। আজকে সকালবেলা মারা গেছে আর কি। স্যার, কী কারণে, কোনো জানতে পেরেছেন, মানে, কী কারণে আগুন লাগিয়েছে? এখনো কি সমস্যা? পরিষ্কার হয়নি, আমরা তদন্ত শুরু করেছি। পারিবারিক কোনো সমস্যা ছিল, সেই জন্য আগুন লাগিয়েছে। স্যার, এখনো পর্যন্ত কতজন গ্রেফতার হয়েছে? একজনের বিরুদ্ধে এফআইআর করা হয়েছে, একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, স্বপন দাস। স্যার, মহিলা কি স্বীকারোক্তি দিয়েছিল যে ওনার স্বামী গায়ে আগুন লাগিয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, স্টেটমেন্ট দিয়েছে হাসপাতালে। স্যার, এই জায়গাটার নাম কি? গজারিয়া। গজারিয়া।